I want to introduce a message that God has given me for the first Sunday of March. J'aimerais présenter le message que Dieu m'a donné pour le premier dimanche de mars. And if you like the introduction, Et si vous aimez l'introduction, I will invite you to come back. je vous invite à revenir. Let's all turn in Numbers 22. Prenons tous nos Bibles dans Nombre 22. And I promise I'm going to talk for 5 minutes. Et je promets que je parlerai pendant I know a 5 lot of time minutes. pastors say that, but they don't go by it. But I will go by it today. I promise. Amen. Plusieurs fois les pasteurs le disent, mais ils ne Numbers tiennent parole. 22. Nombre 22. It's the story of a man called Balaam. C'est l'histoire d'un homme appelé Balaam. How does he sound in English? Balaam. All right. Balaam. You know who I'm talking about. Numbers Vous savez de qui 22. je parle. Nombre 22. And I'm going to read from verse 21. Et je ferai la lecture à partir du verset 21. Are you there? Vous y êtes? And Balaam rose up in the morning and saddled his ass and went with the princes of Moab. And God's anger was kindled because he went, and the angel of the Lord stood in the way for an adversary against him. Now, he was riding upon his donkey, donkey. And his 2 servants were with him. And the donkey, or ass in this version, saw the angel of the Lord standing in the way, and his sword drawn in his hand. And the ass turned aside out of the way and went into the field. And Balaam smote the ass. In other words, he beat him to turn her into the way. But the angel of the Lord stood in the path of the vineyards, a wall being on this side, and a wall on that side. And when the donkey or the ass saw the angel of the Lord, she thrust herself onto the wall and crushed Balaam's foot against the wall. And he smote her, he beat her again. And the angel of the Lord went further and stood in a narrow place, where was no way to turn either to the right hand or to the left. And when the donkey saw the angel of the Lord, she fell down under Balaam, and Balaam's anger was kindled, like uncontrollable. And he smote the ass with the staff. And the Lord opened the mouth of the ass, and she said unto Balaam, What have I done unto you? For you have beaten me 3 times already. And Balaam said unto the ass, Because you are mocking me. I would have killed you if I had a sword in my hand. Amen. Pastor, read verse 29 in French. Balaam répondit à l'ânesse, c'est parce que tu t'es moqué de moi. Si j'avais une épée dans la main, je te tuerais à l'instant. This message is entitled, Don't Push the Wrong Burden. Ne pousse pas le mauvais bouton. Listen to me. Écoutez-moi. Sometimes we go and we push the wrong burden. Il arrive des fois où nous appuyons sur le mauvais bouton. And we are expecting the right reaction. Et nous attendons la réaction appropriée. If you want the right reaction, Si vous voulez voir la bonne réaction, touch the right button. appuyez sur le bon bouton. Is anybody here today? Est-ce qu'il y a quelqu'un ici ce matin? You can't be pressing the light, the button of the light of the car, and hope that the windshield will start moving. Vous ne pouvez pas appuyer sur le bouton qui vous donne des lumières dans le véhicule. Vous attendons à ce que les essuie-glaces puissent fonctionner. Again, I'm just introducing this message. Encore une fois, je suis en train de présenter ce But here's message. the thing. This man by the name of Balaam En fait, cet homme au nom de Balaam was a prophet of était un God. prophète de Dieu. A prophet from the Hebrew means, it says, it's called Nabi. Dans la culture hébraïque, un prophète est appelé Nabi. Which means someone who speaks things forth. Ce qui veut dire celui qui annonce les choses qui doivent In arriver. reality, the word Nabi in Hebrew is coming from a water fountain. En réalité, le mot Nabi en hébreu, ça veut dire sortir de l'eau. In other words, the prophet is the guy who pushes the water out of where it is contained. En tant que tel, le prophète est celui qui pousse l'eau là où c'est contenu. So that is to say that the prophet speaks things
into being. En fait, le prophète annonce des choses qui doivent He speaks arriver. things into being. Say amen. Amen. I don't hear you say amen. Amen. But prior to that, if you read 1 Samuel 9, Mais avant cela, si vous lisez 1 Samuel au chapitre 9, the prophet was also called the seer. le prophète était aussi appelé In voyant. other words, the one who sees. En d'autres termes, celui qui voit. Everybody say the seer. Quelqu'un dit seul voyant. But right now, don't mess with your messages on your phone. Listen to the word of God. Écoutez, ne vous amusez pas avec votre téléphone. Okay, I understand if you have your Bible there, but I Je want sais, you to si vous avez listen vos to the Bibles. word of God. Mais Say amen focalisez-vous. if you are with me. Dites amen. The prophet is also the seer, the one who sees. Le prophète est aussi le voyant, celui qui voit. So those two words means the prophet sees Et donc, ces deux mots veulent dire que le prophète voit and then speak what he saw into being. et il annonce ce qu'il a vu qui doit arriver. The problem in this verse that we read Le problème dans ce verset que nous avons lu is that the prophet couldn't see. est que le prophète ne pouvait voir. The prophet couldn't see anymore. Le prophète Now- ne pouvait plus rien Now, voir. let me tell you something very interesting. Et j'aimerais vous dire quelque chose de très intéressant. How many of you know that you have a prophet sitting by you? Combien savent que vous avez un prophète assis à vos côtés? No, you didn't get it. Let Mais me try vous again. n'avez pas I compris. say, how many know that the person next to you is a prophet? Combien savent que la personne à tes côtés est un prophète? It takes two things to be a prophet. Vous savez, ça demande deux choses pour être un prophète. The ability to see La capacité de voir and the ability to speak. et la capacité de parler. Now, how many know that whatever exists in the natural, Et combien savent que tout ce qui existe dans le monde naturel, it's a manifestation of what exists in the spiritual? c'est la manifestation de ce qui existe dans le spirituel. Let me say that again. How many J'aimerais know le that répéter. whatever exists in the natural, Combien savent que tout ce qui existe dans le monde it's the naturel manifestation of what exists in the est spiritual? la manifestation de ce qui existe dans le monde The spirituel? problem is this. Le problème est celui-ci. Those two worlds are upside down. They are Ces, reversed. ces deux mondes sont inversés. Again, I don't have time, but I'm going to go back to this later, Ouais, okay? J'ai pas assez le temps, mais j'y Can reviendrai I plus tell tard. you something? Puis-je vous dire quelque chose? In the natural world, Dans le monde naturel, how many know that some people cannot see? combien savent que nombreux ne peuvent voir? And if the natural world is a manifestation of the spiritual world, Et donc, si le monde naturel est la manifestation du monde it spirituel, means that in the spiritual world, ça veut dire que dans le monde there are spirituel, people too who cannot il y a aussi des gens qui ne peuvent voir. say amen. Dis amen. Now, how about talking? How about talking? Et- How many know that in the et natural parler. world, some people cannot talk? Combien savent que dans le monde naturel, il y a des muets, des gens qui ne peuvent And parler? if it is the manifestation of the spiritual world, Et donc, si c'est la manifestation du monde in spirituel, the spiritual, some people cannot talk. et donc dans ce monde spirituel, il y a aussi des gens qui Now, ne peuvent because parler. the two worlds are reversed, Parce que ces deux mondes sont inversés. there is as much people who cannot see in the spiritual Il y a autant de gens qui ne peuvent voir dans le spirituel. reversed by those who see in the natural. euh, Yeah, I'm going to break it down. I'm going to break it down. Say amen if you want me to break it down. amen. In other words, En d'autres termes, on earth many people see sur la terre, plusieurs peuvent voir. and few don't see. Et très peu ne peuvent voir. It's reversed in the spiritual world. C'est renversé dans le monde In spirituel. the spiritual world, Dans le monde spirituel, many don't see nombreux sont aveugles, ils ne peuvent voir. and very few can see. Et très peu peuvent In voir. other words, En d'autres termes, take it in perspective. en tout cas, mettez ça dans une autre perspective. As many people who cannot see on earth, En tout cas, aussi nombreux que les gens ne peuvent voir sur la terre, these are the people who can see c'est in the c'est spiritual. le nombre des gens qui ne peuvent voir dans In le monde other words, spirituel. very few people can see in the spiritual. Autrement dit, très peu de gens peuvent voir dans le spirituel. Not because God didn't give them the ability, Pas parce que Dieu ne leur a pas donné l'habilité, la but because they're capacité, disconnected from the source. mais parce qu'ils se sont déconnectés de la source. Who want to see? Who want to see? Qui veut voir? Listen to me. Écoutez-moi. God has made you the prophet of your life. Dieu a fait de toi le prophète de ta vie. If you dare to connect to Him, Si tu oses te connecter à lui, you will see things in the tu spiritual. verras des choses dans le spirituel. And if you dare to see Et them, si tu essaies de les voir, you will dare to speak
them. tu oseras les And if annoncer. you dare to speak Et them, si tu oses de les annoncer, they will dare to happen. elles se réaliseront. And if they dare to Et happen, si elles se réalisent, you will dare to glorify God. tu donneras gloire à Dieu. And if you dare to glorify Et God, tu donnes gloire à Dieu. you put excitement in heaven. Tu es en train d'exciter le And when ciel. you dare to excite heaven, Et quand tu excites le ciel, you create clouds. tu crées un nuage. And when you dare to create Et quand clouds, tu essaies de créer le nuage, the rain shall fall. wow, The rain shall fall. la pluie doit tomber. Now, I have 1 minute left. Et il me reste 1 minute. Let me tell you this. J'aimerais vous dire ceci. Let me tell you this. Écoutez-moi. Tell your neighbor, listen to this. Dis à ton voisin, écoute ceci. The prophet in this verse couldn't see. Le prophète dans ce verset ne Are pouvait you in a voir. hurry to go home today? Can we Êtes-vous preach? êtes-vous pressé All right. d'aller à la maison? Because there is Laisse-moi somebody coming in a minute. prêcher. Parce qu'il y a You quelqu'un qui have arrive no dans une minute. idea. And now listen to the grace that God gave us. Regardez la grâce que I Dieu don't know, nous a donnée. I don't know if you guys know what I'm going to talk about. Je ne sais pas si vous savez de quoi je vais parler. The apostle just landed from Israel. L'apôtre vient juste d'arriver d'Israël. And guess where is the first church he's going to preach? Et regardez, quelle est la première église où ce qu'il va prêcher? I didn't plan it. Je ne l'avais pas planifié. I didn't plan it. Ne l'avais pas planifié. Grace upon whoever it's given. La grâce Listen to me. arrive là où ce qu'elle est You donnée. got a grace today. Écoutez, vous avez la grâce ce matin. There is a fresh anointing from Israel. Il y a une fraîche And I don't want onction to miss it. d'Israël. I don't want to Et miss it. j'aimerais pas rater Now cela. let me preach for another minute and then I'm going to go. En tout cas, Hey, permettez-moi de prêcher pour une autre minute. the prophet couldn't see. Le prophète ne pouvait voir. There was an angel in front of him Il y avait un ange en face de lui. because God didn't like the direction he was going. Parce que Dieu n'appréciait pas la direction qu'il And prenait. God put a sword in the hand of the Et angel. donc Dieu a mis une épée dans la main de l'ange. And the seer Et donc le voyant could not see. ne pouvait voir. You see, because you don't see, Écoutez, c'est pas parce que tu ne peux voir, doesn't mean you are not a seer. ça ne veut pas dire que tu n'es pas voyant. Because you disconnected from the source. Parce que tu t'es déconnecté de la source. You understand now? Est-ce que vous comprenez You're maintenant? about to see. You're about to Vous see. êtes sur le point de Listen to voir. me. You're about to see. Écoutez, vous êtes sur le point de I say voir. you're about to see. Si, vous êtes sur le point de voir. Anybody excited about seeing Y today? a-t-il quelqu'un qui est enthousiaste de voir Now, aujourd'hui? check this out. Check this out. Regardez ceci. Check this out. Regardez ceci. The prophet, the seer, couldn't see. Le prophète ne pouvait voir. And you know who could see? Et vous savez qui pouvait voir? He has 2 assistant pastors with him. Il They avait couldn't see. 2 pasteurs assistants avec eux. Ils pouvaient voir. The prophet couldn't see. Le prophète ne pouvait The voir. assistant couldn't see. Les assistants ne pouvaient You know voir. who could see? Vous savez qui pouvait voir? The ass or the donkey that he was riding. C'était l'ânesse qu'il était en train d'utiliser. Listen to me. Écoutez-moi. Sometimes Quelquefois, God wants to use the thing that you méprise, you despise, or you minimize to see what you cannot see. écoute, quelquefois Dieu va utiliser les choses que tu méprises pour voir ce You que may tu peux be voir. riding it. Écoute, tu peux être en train You may be d'escalader cela. sitting on it. Tu peux être en train de t'asseoir You may be là-dessus. beating it up. Tu peux être en train de la Sometimes he fouetter. sees what you don't see. Quelquefois, elle voit ce que tu ne peux voir. Sometimes men in the houses, they think they know it all. Quelquefois, les hommes dans la maison croient qu'ils connaissent tout. Some of them beat their wife. Quelques-uns d'eux frappent leur Some femme. of them abuse them. Quelques-uns d'entre eux abusent Yet, de leur when femme. husbands are blinded, Mais quand un mari est aveugle, sometimes God opened the eyes of the donkey. quelquefois, Dieu ouvre les yeux de I l'ânesse. have come to speak to a donkey Je suis today. venu parler à une ânesse It's ce matin. okay if they beat you. Si on t'a frappé toute la journée, Don't blame them. ne les blâme pas. They don't see Ils ne voient pas what you see. ce que toi tu vois. Let's stand up. Lèvons-nous. And I'm going to continue next time. Et je vais continuer la prochaine fois. There is something to be seen today. Il y a quelque chose qui doit être vu aujourd'hui. Christian, open your eyes. Chrétiens, ouvrez vos yeux. Christian, open your eyes. Chrétiens, ouvrez vos yeux. You are missing the point. Vous êtes en train de rater le principal. Listen to me. Écoutez-moi. You know why God brought the donkey there? Vous savez pourquoi Dieu a emmené l'ânesse là? To stop Balaam from being killed. D'arrêter Balaam d'être tué. And the donkey was therefore like a brake. The donkey was for Balaam what a brake is for a car. Vous savez, l'ânesse était pour Balaam ce que les frères représentent pour le véhicule. Now check this out. Regardez ceci. When
the donkey was not going fast, Et donc, quand l'ânesse n'allait pas aussi vite, Balaam began to beat it. Balaam a commencé à Or, frapper in other words, to l'ânesse. press on it. Il est en train de le presser. Doesn't matter how hard you press on the brake, Écoute, ça peu importe comment tu es en train de freiner. how hard you press on the brake, Combien tu es en train d'appuyer sur le frein. how hard, doesn't matter how hard, Peu importe comment tu es en train de freiner. it won't speed up the car. Ça ne va pas accélérer le véhicule. The more you press it, Plus tu appuies, the more the car will stop. plus le véhicule va s'arrêter. You see, you work and it doesn't give you fruit Vous savez, tu travailles mais ça ne te donne aucun because fruit. you are pushing the wrong button. Parce que tu es en train d'appuyer le mauvais bouton. Work can be a brake Vous savez, le travail peut être un frein. if God is not your accelerator. Si Dieu n'est pas l'accélérateur, Lift up your hand toward heaven lève tes mains vers le ciel and say, God, speak to me today. et dis, Seigneur, parle-moi aujourd'hui. Say, God, speak to me today. Dis, Seigneur, parle-moi aujourd'hui.